Hai guys, di video kali ini gue mau berbagi pengalaman gue menginstal SQL Server di MacBook. Nah, kebetulan kemarin gue dapat project baru di kantor. Itu database-nya SQL Server dan laptop yang gue gunakan adalah MacBook M1 chip. Begitu dikasih project ini, itu gue langsung mikir, oke, gue butuh yang namanya Windows sepertinya untuk menginstal SQL Server, karena setahu gua SQL Server itu nggak bisa diinstal di M1 chip. Tapi yang jelas yang gue butuhkan adalah gue butuh SQL Server Services, gue butuh PHP driver untuk SQL Server karena API servernya akan pakai Laravel, ya kan? Nah, dan itu pun gue dapat kendala. Jadi gue mau sharing kendala-kendala apa aja sih yang gue dapetin ketika gue mau menginstal SQL Server, dan juga PHP driver untuk SQL Server. Ada dua jadinya. Oke, pertama yang gue lakuin supaya gue bisa ngerjain projectnya adalah gue cari dulu nih VirtualBox, ya kan? Gue cari dulu nih VirtualBox yang bagus, yang bisa running di MacBook M1. Nah, gue ketemu dengan yang satu merek lah ya. Gua ketemu Parallel Desktop 17 ini. Kenapa? Karena dia nih udah running, udah support Apple M1 chip. Akhirnya gue give a shot, gue coba nih trialnya, ya kan. Gue coba trial. Setelah gue download dan gue akan menginstal ISO-nya, gue usut punya usut. Ternyata yang support dengan Windows yang support dengan ARM base itu hanya Windows 11. Nah, gue nemuin linknya ada di sini dan gue download dong ISO-nya. Sebenarnya yang gue butuhkan adalah Windows 10 dan gue coba cari-cari nih di YouTube. Sudah banyak yang menginstal Windows 10 ARM base, cuman gue cari ISO-nya sampai ke negeri seberang, sampai ke dasar laut nih, nggak ada tuh Windows 10 ISO-nya tuh yang ARM base, gue nggak nemu gitu kan. Akhirnya dengan terpaksa gue nginstal Windows 11 dong. Nah, gue coba Google, ternyata tuh SQL Server, ya kan, dibilangnya di sini tuh SQL Server itu tidak support di Windows 11 gitu loh. Jadi SQL Server tidak support di Windows 11 karena juga belum Windows 11 ini belum officially release gitu kan. Itu bikin gue bingung dong. Nah, gue harus ngapain nih gitu kan. Gue buka dulu Parallel Desktopnya. Jadi gue paksain guys untuk menginstal yang namanya SQL Server itu di Parallel Desktopnya ini, ya kan. Nah, beruntungnya adalah yang bisa terinstall itu adalah Microsoft SQL Server Studio ini. Jadi Microsoft SQL Server Management Studio ini itu dia bisa terinstall, tetapi untuk servicesnya nih itu nggak bisa. Gua sudah coba nginstal nih ya SQL Server ya. Gua coba nginstal SQL Server nih ada 3 nih guys. Coba gua udah coba hidupin, tapi nggak bisa. Jadi Windows could not start SQL Server. Oke. Ya udah, akhirnya gue kepikiran untuk menginstal SQL Server di Docker dong. Oke. Gue juga udah nginstal Docker Desktop di Windows Parallel ini. Parallel Desktop ini. Setelah gue running, ya kan, Docker engine-nya failed to start. Gue nggak ngerti kenapa. Kayak gua cari-cari sih katanya Docker di Windows 11 ini belum support gitu. Gua kepikiran untuk ngebuat SQL servernya ini di MacBook gitu. Jadi gua kepikiran untuk menginstal SQL Server Services ini di Docker yang ada di MacBook gua. Jadi gua pun menginstal MacBook gua dengan Docker nih. Gua install lah MySQL Server nih. Gua running gua install di Docker yang ada di M1 chip gua nih. Sudah bisa running dan gua akses dia menggunakan Navigate, ya kan. Navigate yang ada di Windows gua gitu.
karena gue butuh lokal dan juga kadang gue butuh ini nih, terutama ini ya, Microsoft SQL Server Management Studio ini membantu banget gitu. Gue butuh dua sih, gue butuh Navigate dan Microsoft SQL Server. Itulah kenapa gue akhirnya menginstal XAMPP, ya kan. Akhirnya gue menginstal XAMPP di Windows ini gitu. Jadi gue ngoding SQL Server, jadi gue ngoding API servernya itu di sini gitu, di mana di Windowsnya. Jadi gue nginstal Postman juga di sini gitu kan. Nah, semua udah selesai dan gue bisa garap nih, mulai kerja gitu kan. Awalnya memang gue jujur gue pengen codingnya itu mau web, mau API server ataupun Flutter-nya itu di MacBook M1 gitu. Karena gue mikirnya oke nih, gue udah punya services nih, udah punya SQL Server services nih. Dan gue tinggal coding doang nih sekarang gitu kan. Nah, ternyata setelah gue coba nginstal PHP driver untuk SQL Server, itu ternyata error lagi guys. Gue nggak ngerti kenapa. Jadi dia keluar error yang mengatakan bahwa unable to load dynamic PDO SQL Server.so. Wah, ini bener-bener kayak bikin pusing gitu. Ini tuh bener-bener bikin pusing, dan gua tuh deadline jalan terus gitu kan, timeline ini jalan terus, gua nggak punya waktu banyak. Akhirnya ya udah deh, bodo amat, gua buat API servernya di Windows dan gua ngoding Flutter-nya itu di M1 chip. Nah, dan gua ketolong banget dengan performa dari si M1 chip ini. Kenapa? Karena walaupun gua bukan seolah-olah sih, tapi memang gua itu menggunakan dua OS, bener-bener tidak seperti, bener-bener gue ngerasa kayak nggak ada beban gitu, nggak ada nge-lag, nggak ada crash, laptopnya pun juga nggak panas, terus gue juga nggak ada suara-suara kayak mau terbang gitu. Ketolong dengan performa M1-nya. Oke guys, jadi sekian dulu gue berbagi video ini gitu kan, gue berbagi pengalaman ini. Semoga bermanfaat. Jika ada yang ingin tanyakan silahkan komen aja. Gue minta maaf kalau muka gue nggak ada gitu kan, tapi ya semoga bermanfaat aja lah ya. Oke, akhir kata, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.